Ne'ebé akompaña husi Prezidente Autoridade ho membru governu sira, Ministru Komérsiu no Indústria i Ministru Planeamentu i Investimentu no Infraestrutura, Vise-Ministru sira, Sekretáriu Estadu, Komandante Polísia. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ita-nia Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé sei reprezenta Primeiru-Ministru atu halo lansamentu ba merkadu modernu munisipál Baucau, ho ona komitiva to'o ona iha fatin. Ne'e maluk sira, husu ba ita-boot sira mai ita bá akompaña hamutuk membru governu sira-nia prezensa iha fatin ida-ne'e, ne'ebé sei simu diretamente husi dansarina husi munisípiu Baucau. Prontu, tuirmai, alin sira ba autoridade, ami entrega para simu ita-nia natar sira, para to'o iha fatin serimónia. Ami konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, atu tau ba Vise-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru i reprezenta Primeiru-Ministru. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, sei tau ba Vise-Primeiru-Ministru i reprezenta Primeiru-Ministru. Tiga, dua, satu, terima kasih. Ita mós sei parabéns ba Sua Exelénsia Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Señór Gastão Sousa. Ami konvida PIB ba munisípiu Baucau, Señór Eduardo, atu parabéns ba Ministru, Exelénsia Ministru, por favor. Ita mós sei parabéns ba Ministru Komérsiu no Indústria, Sua Exelénsia Señór Nino Pereira. Ami konvida Administradór Postu Administrativu Baucau Vila, atu parabéns ba Sua Exelénsia Ministru. Tuirmai, ita sei parabéns ba Vise-Ministru Estatál, Sua Exelénsia Señór Jacinto Roberto. Ami konvida ADFIM Baucau, ADFIM Baucau, atu parabéns ba Vise-Ministru. Tuirmai, ita mós sei parabéns ba Vise-Ministru Infraestrutura. Ami sei konvida Sekretáriu Asuntus Sosiais PAN Baucau, atu parabéns ba Vise-Ministru Infraestrutura. Tuirmai, sei mós parabéns ba Vise-Ministru Komérsiu no Indústria. Prontu. Ami konvida i parabéns ba Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, ne'ebé maka oferese ne'e, atu parabéns, ami konvida Diretór Servisus Postus Eletronikos Munisípiu Baucau, husi ne'e, atu parabéns ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Tuirmai, sei parabéns ba Komandante Polísia PP, Munisípiu Baucau. Atu parabéns, ami konvida Xefe do Suku Jerewai. Parabéns. Señór, lista seluk, Administradór Postu Administrativu Bandia. Oh, lista. Prontu. Tuirmai, sei parabéns ba Komandante FFTL. Ami konvida APA husi Naga. Tuirmai, sei parabéns ba Komandante BOP iha Munisípiu Baucau, ami konvida APA husi Tenikai. Parabéns ba Komandante BOP. Komandante BOP. Tuirmai, ba Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Baucau, ita-nia maun, ita-nia apá, Eni Sedi. Obrigadu. Atu tataha, ami konvida Apá José de Massa. Oh, deskulpa, deskulpa. Deskulpa. Ita basa liman ba veteranus Apá Eni Sedi. Tuirmai, sei tau tais ba Prezidente CCI-TL Munisípiu Baucau. Atu fó tais, nafatin konvida Apá José de Massa. Fó tais ba Prezidente CCI-TL Munisípiu Baucau. Problema mak igualdade de jéneru ne'e importante. Ita basa liman ba Prezidente CCI-TL Munisípiu Baucau. No ita mós sei tau tais ba Amu Pároku, ne'ebé ke ita-nia provínsia ne'e, Amu Pároku Vila Nova. Atu tau tais, ami konvida Apá José Félix Antunes. Afasai. Afasai. Digo ne'e Afasai. Iya, iya. Di'ak, hanoin, obrigadu tebes. Obrigadu tebes, ministru, ita fó tais, ministru. Sin, Baucau sei oferese mós tais ida ba Diretora Jerál husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, no mós agradesimentu ba kompañia ne'ebé manán servisu ida-ne'e. Obrigadu, Prezidente Bafone. Obrigadu, Prezidente. Atu bele sira tais. Prezidente Autoridade Munisipál Baucau. Prezidente Baucau, Prezidente. Tuirmai konvida kompañia manán-na'in ba projetu ida-ne'e. Señór Vitória, Vitória. Bem, mai ba señór Prezidente Autoridade, kompañia manán-na'in. Depois, ita komesa ho paun, sira tenke halo servisu ona, hodi kontratu, hodi durasaun tempu, ne'ebé maka governu federál sira, hodi halo, hodi konstrui, lokasaun iha munisípiu Baucau. Atu tuirmai, Prezidente Autoridade, ho ema tomak iha Baucau, prepara hela sigar no buah malus, atu loke ba bainaka sira. Tanba ne'e, ba ekipa ne'e prepara hela tabaku, malus no buah, atu serve hela ita bainaka sira. Nu'udar kostume, ka kultura, tradisaun Timor nian, bainhira ita bá hela uma ruma, ema sei serve ita ho tabaku no malus. Por favor, Exelénsia. Akompaña buah malus, tabaku ne'ebé maka bainaka sira. Ita artista señór ida atu konvida Baucau Oan, ne'ebé murak, koru, koru lain, nafatin iha Timor-Leste. Maun Miguel Pinto, atu han múzika ida, atu akompaña bainaka sira. Lema no fuma tabaku. Por favor. Hamutuk fali. Vise Ministru Komérsiu Indústria. Oinsá ita hamutuk ho parte hotu-hotu, servisu maka'as, hodi hatudu ekonomia rai-laran, ekonomia iha Timor-Leste. Ha'u nune'e, antes de ita atu hahú ba tau fatin dahuluk, tuirmai ita sei husu tulun ba Maromak atu fó brasa, bensa ba ita hotu, antes de ita tau fatin dahuluk, ita telefone ita munisípiu Baucau. Ha'u konvida Amu Lulik atu hakat hodi dirije orasaun barak ida ba ita hotu, antes de ita lansa fatin dahuluk ba merkadu munisípiu Baucau. Tempu fatin, ha'u konvida Amu, imi atu hamriik, hodi tama ba orasaun. Mai ita reza. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, sira naran. Na'i Aman Santu, Aman laran-luak, ami agradese ba Ita, ba di'ak tomak ita-Boot haraik ba ohin nian. Muito obrigado, ami hamutuk ba dalam programa ne'e, atu halo primeira pedra, lansamentu primeira pedra ba edifísiu merkadu nian ne'e. Primeira, ita-nia espíritu, rai no ami ida, liuliu ba matenek-na'in sira no kompañia sira. Ami sira bele servisu di'ak, hodi edifísiu ne'e di'ak liután. Ami harohan ne'e iha Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus, Maromak hola tudu, Maromak ita mak Na'i haraik bensaun nia osan, hodi Padre, Filho no Espíritu Santu. Obrigadu, obrigadu pela presença. Ba ita hotu, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no membru governu hotu, no hotu fatin. Tuirmai, antes ita atu ba hatudu fatin dahuluk ba merkadu iha munisípiu Baucau, parte kompañia no mós komisaun, liuliu husi Ministériu Komérsiu Indústria, ita sei hatudu ba ita hotu vídeo badak balun, ka layout, kona-ba modelu merkadu foun iha munisípiu Baucau, agora ita atu inaugura iha fatin ne'e. Tuirmai, ita hamutuk iha ekran oin, layar ita prepara ona ba vídeo balun ne'ebé maka kompañia prepara ba ita hotu. Obrigadu. Prezidente Autoridade ho ita hotu. Ba segunda istória katak antes de merkadu ne'e sai hanesan ne'e, ita mak mai maski loron manas anin boot, ita mak asiste, ba hatudu fatuk ba uluk, loos ka lae? Basa liman ba ita hotu. Antes atu lansa, ita lansa fatuk ba uluk mai to'o ohin loron, prosesu ne'e kleur tebetebes. Konserteza obra ne'e ne'e na'in ba governu, liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria. Servisu liñas ministeriais ne'e todan i boot tebes. MCI, servisu hamutuk mós ho MPA, Exelénsia Ministru ne'e hela. Hamutuk mós ho partes tékniku sira ne'ebé importante, hodi apoiu orsamentu husi fundus infraestrutura, ba sira ne'e ba sira lain. Depois mós hamutuk ho ADN, CNA no Ministériu Obras Públikas. Ne'ebé tinan naruk no konsege ita realiza mehi ne'ebé maka ita maluk timoroan sira, ita timoroan sira hotu espera no hakarak atu atinje. Tuirmai, ita tama ba hatudu fatuk ba uluk, tanba ne'e ha'u konvida Exelénsia Ministru Komérsiu no Indústria no Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Nu'udar uma-na'in, atu hamriik konvida hela ita-nia Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru no Vise-Ministru, konvidadu sira-ne'e atu bele hakat ba fatuk ba uluk. Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, nu'udar reprezenta Primeiru-Ministru, Ministru i mós ita-nia Vise-Ministru, Sekretáriu Estadu sira ohin ne'e, no mós Konsellu, Prezidente Konsellu Veteranu Munisípiu Baucau, Prezidente CTL, na'in-lulun sira hotu, entidade sira hotu. Atu hakat ba iha ekran nia oin, atu bele foti kanuru, lori foto hamutuk lai, suru masa hotu tau fatuk ba uluk iha fatuk ne'ebé importante. I depois, se não me engano, antes de chegar, a conversa, o fato de que Prezidente Autoridade, atu informa, preparasaun i luar biasa. Prezidente Autoridade hamutuk ho ekipa tomak husi lokraik to'o 11:30 kalan oras Timor-Leste. Konsege realiza, ajuda fali la ba, rekala atleta kala boot, Prezidente Autoridade dehan katak ida-ne'e investimentu boot iha munisípiu Baucau. Tanba ne'e, governu, ita munisípiu Baucau, ita governu, tenke servisu maka'as. Komesa merkadu ne'e tenke sai di'ak ba ema hotu iha fatin ne'e. Tuirmai ha'u entrega ba Amu atu halo orasaun, bensaun antes de ita tau fatuk dahuluk. Ave Maria, grasa Santa Maria, Maromak nia inan, rona ba ami nia sala, oras ne'e no oras ne'e mate mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus, Nossa Senhora de Fátima, Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, Ministrus, Vise-Prezidente Estadu, Prezidente Konsellu, Maromak-na'in, atu tau fatuk dahuluk iha rekondo prepara merkadu. Akompaña hela. Ita basa maka'as ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, reprezenta Primeiru-Ministru. Basa maka'as ita. Ohin Governu Timor-Leste hamutuk ho kompañia maran-na'in sira, sei mai harii servisu maka'as hodi harii merkadu foun iha munisípiu Baucau. Durasaun hodi konstrui merkadu ne'e, hodi durasaun tinan rua. Hahú tinan ne'e to'o iha tinan 2026. 27 ikus. 40 nai? Loos. Kanuru, kanuru, fó hela ba ita-nia membru governu sira. Kanuru ne'e, fó hela ba señór ministru sira. No, kanuru, fó hela ba señór ministru sira, vise-ministru sira. Sei ajuda lai. Kanuru ne'e para ba. Ita basa maka'as liután ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, reprezenta Primeiru-Ministru. Señór Ministru. Atu nu'udar Vise-Ministru Infraestrutura, Vise-Ministru Sentrál, Sekretáriu Estadu, atu konvida bele para karik kanuru para masa ba kalan. Reprezenta postu Apasi Obrigadu. Apasi, mai sini, mai Deskulpa, ita foto hamutuk lai iha ekran ba. Exelénsia sira, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru. Deskulpa, foto hamutuk lai. Deskulpa, foto hamutuk lai. Iha ekran oin. Ita konvida. Ita foto hamutuk iha ekran oin. Iha ekran oin. Surama, Surama. Sin, maluk haree-na'in sira, ita hotu akompaña katak hafoin de lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu modernu munisipál Baucau, i daudaun membru governu sira hamutuk hela iha ekran oin atu halo foto hamutuk ba lansamentu ohin nian. I ne'ebé ita hotu hatene katak prezensa membru governu sira ohin ne'ebé marka prezensa iha atividade mak hanesan Vise-Primeiru-Ministru, Señora Xanana Mariano Sabino, Ministru MPE, Gastão de Sousa, inklui mós Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, mós Vise MAE, inklui mós membru governu sira seluk. I iha ne'e mós marka prezensa másimu husi lideransa komunitária husi munisípiu Baucau, inklui mós komunidade sira. Nune'e maluk sira, ida-ne'e maka daudaun situasaun iha munisípiu Baucau, i husu ita hotu akompaña hamutuk nafatin tanba atividade tuirmai sei iha diskursu husi membru governu. oficina, por favór, toda la fatin, atu ita tama ba sesaun tuirmai, sesaun breves palavras, no mós diskursu husi ita-nia nai-ulun sira. Exelénsia sira hotu, konvidadus, inan-aman sira hotu. Depois de ita-nia serimónia hatudu fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu foun iha munisípiu Baucau, tuirmai ita ba sesaun datoluk nian, sesaun de breves palavras i mós diskursu husi ita-nia exelénsia sira. Ba dahuluk, ita sei rona hamutuk diskursu no mós liafuan benvindu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, ami konvida Exelénsia Señora Veneranda Martins Lemos. Palmas ba Exelénsia. Baucau rona no kora? Iha no lae? Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé reprezenta Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u-nia respeitu ba Señór Ministru Komérsiu i Indústria. Ha'u-nia respeitu ba Señór Ministru Planeamentu i Investimentu Estratéjiku. Ha'u-nia respeitu ba Vise-Ministru Komérsiu i Indústria, Vise-Ministru Obras Públicas, Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, deskulpa, Vise-Ministru Administrasaun Estatál, ha'u temi liu tiha ona, ha'u-nia kakorak ne'e bele para tiha mak ne'e. Ba diretores jerais, diretores nasionais, diretores de servisu delegasaun territoriál, administradór de postu sira, na'in xefe suku sira, ha'u-nia respeitu hakuak boot ba Prezidente CCI-TL Timor-Leste, ne'ebé reprezenta husi Prezidente CCI-TL Baucau, ho ninia estrutura tomak, Prezidente Konsellu Veteranu, ho ninia estrutura, no mós na'in veteranus no veterana sira ne'ebé iha Baucau, no konvidadu sira ne'ebé prezente iha dadeer kmanek ida-ne'e. Ba komunidade tomak Baucau ninian, ba estrutura Autoridade Munisipál Baucau, hahú husi sekretáriu munisípiu na'in-tolu, ba to'o iha baze. Ba negosiante sira Baucau ninian. Baibain ita dehan, ita hein tempu naruk. Maibé tempu naruk ne'e, ho Nai Maromak ninia grasa, no tempu Nai Maromak ninian, ohin ita marka tan istória ida ba lansamentu fatuk dahuluk ba merkadu modernu. Merkadu ida ne'ebé maka iha tinan 1932, bainhira governadór portugés ninian mai tuur iha Baucau, hodi deside halo merkadu munisipál ida, mak ohin loron ita koñese ho Sentru Konvensaun Baucau. Merkadu úniku ne'ebé ita iha Baucau iha, maka ita hetan iha 1932. Iha tempu okupasaun ninian, ita mós iha merkadu, maibé ita bolu hanesan uma mahon ba negosiante sira de'it. To'o ita ukun an, iha nonu governu konstitusionál nia tempu, maka ita realiza fila fali merkadu munisipál ida ke ita dehan merkadu ba negosiante sira, atu bele hala'o sira-nia negósiu, no atu bele fó sustentabilidade ekonómika ba ita-ninia munisípiu. Dezenvolvimentu ida-ne'e hanesan infraestrutura ida, la'ós de'it infraestrutura fíziku, maibé hanesan pilár fundamentál ba kresimentu ekonómiku nasionál. Tanba ne'e ha'u dehan beibeik ba negosiante sira uluk ne'ebé ita muda husi base camp, ita-boot sira hirus tebetebes. Maibé ita-nia diálogu ha'u hatete, governu sei halo merkadu ida ho dignu, atu ita-boot sira bele tuur iha laran hodi halo negósiu. I ohin ita sai testemuña ba merkadu ida-ne'e. Ita mós husu atu empreza manán-na'in bele hahú halo merkadu ne'e lalais i tuir tempu. I merkadu ne'e, hanesan ohin iha vídeo ita hotu haree, merkadu ne'e sei sai hanesan ne'e. La'ós de'it fatin atu fa'an sasán, maibé fatin atu ita bele mai fa'an matan mós. Tanba merkadu ida ke furak, merkadu ida bele akomoda negosiante sira iha merkadu ida-ne'e. Merkadu ida ke espesiál tebetebes. Tanba ne'e ita husu merkadu ida ne'ebé ita hotu hein, hanesan mós ita hein estrada urbana Baucau ninian. Estrada urbana Baucau ninian ne'e, exelénsia sira, prezidente autoridade virál iha Facebook hodi hatete, bosok-teen! Maibé ha'u hatete, kalma, Baucau Guimata Nane'e. Esperança era to'o logo. Logo de'it to'o logo. Esperança nunca logo. Vergaldo fii damu-damu. Fii sai-sai dia 6 era testemuña mak Baucau Guine lolo estrada era to'o logo. Estrada era hai-maun, e hani merkadu ala teni mau afa. Esperança nunca logo. Tanba ne'e ita hotu hamutuk agradese ba nonu governu konstitusionál ne'ebé ho kbiit tomak, ho dedikasaun tomak, ita dehan señór ministru sira tau matan duni ba ita Baucau. La'ós de'it Baucau, munisípiu tomak. Maibé ohin, tanba ita hotu sai testemuña ba fatuk dahuluk ida-ne'e, ita dehan agradese ba nonu governu, liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, no prezensa Vise-Primeiru-Ministru ninian ne'e. Ita agradese tanba saida maka governu promete, governu kumpre. Tanba ne'e, hamutuk mós ho autoridade lokál, hahú kedas husi administradór do postu sira, no na'i xefe suku sira, ne'ebé fó sira-nia kolaborasaun, sira-nia kontribuisaun atu fó hakmatek ba Baucau, hodi ohin loron ita bele lansa merkadu ida-ne'e. I aproveita tanba iha ita-nia leet, iha mós Ministru Planeamentu Investimentu Estratéjiku, Enjeñeiru Gastão de Sousa. Ha'u lori ita-boot sira hotu nia naran. Komunidade Baucau tomak, ita hotu hamutuk halo lobby ida ba señór ministru, atu dehan, Na'i ministru, ami-nia estrada bele kapás ona, maibé ami sei falta ahi iha estrada sira. Tanba ne'e ita dehan, lori komunidade tomak nia naran, ita-boot sira-nia prezensa iha ne'e, no sira ne'ebé la mai. Ita hatete, señór ministru, tau netik eletrisidade, ahi lakan netik iha, hahú husi Caravela, mai to'o Caixido, tama to'o iha aeroportu. Nune'e mós husi Triloka ba Venilale, ami presiza ahi, tanba komunidade barak mak hela iha estrada ninin, maibé ahi la lakan. Ida-ne'e perigu tebetebes ba ema la'o ain sira. Ho komunidade sira ne'ebé dala ruma ahi kuandu lakan, kareta mós ami la sa'e ona. Ami la'o de'it, tanba ahi lakan iha kalan, bele fó seguransa ba ami hotu. Tanba ne'e ita mós husu ba Komandante Polísia PNTL ho nia membru sira hotu, no mós Komandante Komponente Terrestre F-FDTL, ne'ebé la baruk atu akompaña ita, fó seguransa ba ita, la'ós tanba ita la di'ak, maibé ita presiza seguransa metin atu dezenvolvimentu bele to'o iha ita-nia rain. Tanba ne'e maluk sira, ha'u hatene katak balu la gosta, ne'e husik bá, anjing menggonggong, kafilah cantik berlalu. Lolor de'it, lolor. Tanba ne'e, ha'u lori komunidade Baucau tomak nia naran, dala ida tan agradese ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé lidera husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia membru sira tomak, ne'ebé ministériu ida-idak, ministériu kompetente ida-idak, hahú leno sira-nia matan mai ona munisípiu ida-idak, atu haburas no halo nabilan munisípiu ida-idak, atu nune'e bele prepara an ba desentralizasaun administrativa no podér lokál. Ita Baucau hatudu iha munisípiu hotu-hotu, hatudu iha nasionál, katak Baucau mós bele, Baucau mós prepara nia an atu hasoru desentralizasaun administrativa podér lokál ne'ebé sei akontese iha 2027. Depende ita Baucau hatudu ita-nia atitude atu bele simu desentralizasaun ida-ne'e. Ho prezensa Vise-Ministru Administrasaun Estatál nian ne'e, ita hotu hatete, Vise, Baucau prontu hela atu avansa. Nune'e iha munisípiu lima maka tama ona ba kategoria muito bom, Baucau iha númeru ida aas tebetebes. Tanba ne'e ita husu nafatin atu Baucau nia oan sira hatudu nafatin atitude hanesan ne'e, atu labele fó ulun fatuk moras ba ita-nia PNTL no mós F-FDTL. Ita dehan Baucau prontu bainhira de'it ba dezenvolvimentu no mós ba podér lokál. Tanba ne'e, ha'u mós hakarak, ikus liu hakarak atu agradese ba ekipa tékniku sira, hahú husi diretór jerál no diretór nasionál sira, no mós munisípiu, ne'ebé lidera husi ita-nia PIDI, sekretáriu munisipál PIDI, diretór sira hotu, no ema hotu-hotu ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun no kolaborasaun atu ohin loron ita bele halo lansamentu ne'e ho di'ak. Ha'u mós hakarak husu deskulpa ba ekipa husi Ministériu Komérsiu Indústria. Ita-boot sira dala ruma hakfodak, wainhira PAM tama iha kalan mai, hodi kalan tama iha resintu ida-ne'e, halo mudansa boot ida atu labele perturba fila fali ita-nia negosiante sira, i obriga kedas kalan ne'e atu bele halo mudansa ida ba loke odamatan darurat iha ne'ebá. Diretór jerál kala hakfodak, mas ha'u kalan ne'e foti manteiga ba sira lambe hotu. Ne'ebé ohin loron ita haree took, ita bele liu iha fatin ida hanesan ne'e. Agradese ba tékniku sira ne'ebé bele koopera ho di'ak, servisu ho maka'as kalan tomak to'o dadeer, hodi ohin loron ita bele halo lansamentu ne'e ho di'ak tebes. Ba ita-boot sira, ha'u husu deskulpa, mas hadomi ita-boot sira. Obrigada. Di'ak, obrigadu barak ba Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau. Pastor, ba Exelénsia Prezidente. Sin, loos, horikalan ita mudansa boot tebes. Até Exelénsia Prezidente, la husi ami mesak. Horikalan 7 horas até to'o 10 horas kalan. Pas lima, Exelénsia Prezidente. Ita lori eskavatór rua, kareta boot mai para lalin rai-henek, rai-mean mai. Ita estrada pertama, provizóriu ne'ebá, estrada oan hadi'a, no ohin Exelénsia sira mai. Buat ida mak Exelénsia Prezidente hanesan ne'e ki'ik. Husi ba, ita lori ministru sira mai para haree dalan iha merkadu sira até lá. Para sira haree klima para ita hadi'a ami dalan. Pas lima, Prezidente. Exelénsia sira hotu, tuir fali mai, ita sei hamutuk diskursu. Para primeira, ne'e, ami konvida Exelénsia Ministru Komérsiu no Indústria, Sua Exelénsia Nino Pereira. Paz ne'e ba Exelénsia Ministru. Obrigadu. Boa tarde, Baucau. Tarde. Rau Loko Rau. Espera, Baucau tenke rau de'it. Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitáriu, Sua Exelénsia membrus do governu sira, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau ho estrutura tomak, Komandante PNTL, Komandante F-FDTL, Prezidente CCLN, Pai Elisete, ho aman veteranus, veterana sira, Prezidente CCITL, Reverendu Amo, diretores jerais, diretores nasionais, munisípiu, xefe departamentu sira, na'i apá sira, na'i xefe suku sira, xefe aldeia sira, konvidadu sira hotu ne'ebé marka prezensa ohin loron kmanek ida-ne'e. Ita agradese ba Na'i Maromak ba oportunidade ne'ebé maka haraik mai ita. Ohin ita rona liafuan kmanek husi ita-nia prezidente autoridade. Ha'u-nia mana Ninan, kuandu ko'alia, ita gosta rona. Uluk eis-membru governu ida, eis-deputada ida, agora tama fila fali hanesan prezidente autoridade. Antes mai ne'e ami ko'alia barak iha edifísiu PAM ninian, katak ita tama iha sistema. Ne'e ita tenke tuir duni servisu sistema nian. Ita atu xoke sistema difisil. Ita bele ko'alia furak iha liur. Maibé bainhira ita tama sistema, ita servisu ho regras. Tanba ne'e maka iha oportunidade furak ba prosesu tomak ne'ebé maka la'o to'o ohin loron, ita halo lansamentu ba merkadu munisipál, munisípiu Baucau ninian. Mós ita tuir sistema prosedimentu ne'ebé mak iha. I la'ós fasil duni. Iha prosesu barak ita tenke diskute politikamente, teknikamente. Ne'ebé presiza ema hotu-hotu ninia hanoin. To'o ikus iha desizaun formál ida ne'ebé foti iha CAFI, hodi ita mai realiza eventu ida-ne'e. Tenke han tempu duni. To'o ikus tenke hein fila fali vistu husi Tribunál de Kontas, maka ita foin implementa projetu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak nasaun foun, nasaun joven, ita presiza duni iha dezenvolvimentu ida ne'ebé maka adekuadu, dezenvolvimentu ne'ebé maka aposta duni ba nesesidade povu ida-ne'e nian. I merkadu, hanesan ita hotu hatene, ne'e sai Fatin konsentrasaun, fatin tranzisaun ba atividades ekonómiku, fatin enkontrus ita-nia vendedores sira, ita-nia produtores, konsumidór sira, hodi hala'o sira-nia atividades. Tanba ne'e mak ita dehan katak merkadu foun, ho oportunidade foun, i ida-ne'e bele kontribui, reforsa ba iha dezenvolvimentu ekonomia lokál. Tanba ita ko'alia kona-ba ekonomia, prinsipalmente sé mak hala'o ida-ne'e, ita-nia setór privadu sira, ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hakarak hadi'a sira-nia moris. Oinsá mak sira-nia produtu lokál bele tama iha merkadu. Oinsá mak sira-nia produtu lokál bele to'o iha ita ida-idak nia meza han. Ne'ebé, iha prosesu balun tenke la'o iha ne'ebá, i merkadu maka sei fornese buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka esforsu ida-ne'e ita halo atu dedika loos de'it ba ita-nia maluk negosiante sira. Ita dala barak ko'alia, ita presiza merkadu ne'ebé maka dignu. Ita presiza merkadu ne'ebé maka asesivel. Ema hotu bele asesu. I liuliu mós ita-nia maluk defisiénsia sira. Ita presiza merkadu ne'ebé maka seguru. Ita presiza merkadu ne'ebé maka fó espasu la'ós de'it hala'o atividades komérsiu iha ne'ebá. Maibé mós karik atividades sira seluk. Bele sai fatin turizmu ida mós. Tanba ne'e maka ita hakarak husu nafatin ba ita-nia vendedór sira atu bainhira merkadu ne'e prontu ona, tanba ohin temi tiha ona katak merkadu ne'e sei finaliza iha Novembru 2027. Novembru 2027. Ita espera katak kompañia ne'ebé mak manán bele termina obra fíziku ida-ne'e tuir tempu ne'ebé maka iha. Ne'ebé, ita hakarak iha merkadu ne'ebé maka dignu duni ba ita-nia vendedór sira. I husi ne'e mak ita bele iha aproveitamentu ne'ebé maka di'ak, hodi ita bele hala'o ita-nia negósiu ho di'ak, i ita oferese ita-nia produtu ne'ebé maka kualidade. I ita hatene katak Baucau iha poténsia ekonómiku boot. Ita dehan katak ho populasaun 160 mil resin, ne'e merkadu. Modo tahan loroloron, ai-farina loroloron, kumbili loroloron, tomate loroloron, buat barak. Ke produtu orgániku, ke ita bele haree mós ba iha nesesidade lokál, karik mós munisípiu sira seluk presiza, ou karik mós merkadu internasionál presiza. Tanba ne'e mak ita hakarak orienta duni ita-nia produtu lokál bele bá mós iha merkadu internasionál. Ne'ebé ida-ne'e sai responsabilidade ba ita hotu-hotu. Tanba ne'e maka ita apresia ba esforsu hotu ne'ebé maka halo ona. Ita dehan katak programa nonu governu nian tenke pró povu, ne'e realidade ida. Ohin ita konsentra ona iha fatin ida-ne'e atu bele konkretiza kompromisu husi nonu governu nian ba iha povu ida-ne'e. Ne'ebé apresia, agradese tebetebes ba ita-nia autoridade sira hotu, husi nasionál to'o iha munisípiu. Bainhira ami mai iha munisípiu mós ita sei diskute. Iha diskusaun hotu ida tiha. Istória malu ho Manina. Istória malu. Mai ko'alia tanba ha'u malu ho buat tékniku balu. I to'o hodi kalan mós istória malu tan. Ne'ebé ida-ne'e luar biasa tanba ita interese ba servisu. Maski ita han malu mós, maibé ita-nia fuan, ita-nia vontade sira tomak, hakarak serví duni ba rai ida-ne'e. Ne'ebé apresia ba atendimentu sira hotu, ba ita-nia autoridade sira, iha diskusaun tékniku balun tenke la'o, mas ita bele simu malu i koordena malu hodi bele fó solusaun kualkér problema hotu ne'ebé mak ita hasoru. Tanba ne'e maka lori Ministériu Komérsiu no Indústria nia naran apresia, agradese ba ita hotu-hotu nia kolaborasaun, ita hotu-hotu nia kooperasaun hodi realiza eventu ida-ne'e. Maromak haraik bensaun ba ita hotu. Obrigadu. Obrigadu barak ba Exelénsia Ministru, Señór Arlindo Pereira, Ministru Komérsiu no Indústria. Ne'ebé hato'o ona breves palavras ba ita hotu. Mensajen balun kona-ba ohin ita lansa faru ba uluk, merkadu foun iha munisípiu Baucau. Tuirmai, ita sei rona hamutuk diskursu husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Habitasaun Komunitáriu i reprezenta Primeiru-Ministru, Señór Enjeñeiru Mariano Asnabi Sabino. Ba sira, Exelénsia. Obrigadu. Ya, primeiru ita agradese ba Maromak tanba nia grasa nia rahun-di'ak. Ita hotu bele hasoru malu iha ne'e. Apresia ba amu ne'ebé ke akompaña, fó ona bensa ba fatin ne'e. No mós lia-na'in sira ne'ebé maka horikalan ohin dadeer mós hamulak ona. I ita-nia aman Elisete iha ne'e, hamutuk ho veteranu sira hotu, hamutuk ho juventude Loriku Asuai sira, atu harohan para erói sira tulun, para buat sira hotu ne'ebé ke ita tau, aman Derok Masin mós iha ne'e, veteranu hotu-hotu, ita tenke hamulak nafatin para ita-nia rai ne'e hakmatek di'ak, para ita bele realiza sira hotu nia mehi. Ha'u-nia apresia tebes, agradese tebes ba inan-aman tomak, ba joven sira, hamutuk ho prezidente autoridade munisípiu Baucau, ita-nia biin, ita-nia mana, ne'ebé maka servisu maka'as tebes, hamutuk ho xefe suku sira, hamutuk ho autoridade, hamutuk ho administradór postu sira, ne'ebé maka iha ne'e hotu. Ha'u mai hamutuk ho membru governu iha ne'e, ita-nia maun ida ne'ebé ke foti risku para halo desizaun sira, ne'ebé ke boboot maka maun Gastão, ministru MPE, i depois iha ne'e mós iha maun Rigoberto, ne'e mai husi Ermera, ohin daudaun ita halo mós lansa merkadu iha Ermera, i depois maun Augusto Junior, mai husi mós Ermera, i depois alin Joe, ne'ebé mak iha ne'e, i maun Juli, ne'ebé husi Covalima, Suai. Ne'e vise-ministru ba Obras Públikas, ne'ebé estrada sira loke bá-mai, ne'e nia sei tau matan nafatin hamutuk ho ministru Samuel. Ne'ebé estrada ita hahú ona fatin lubuk ida, ita iha husi ba Quelicai mós atu bá to'o iha Ossu, i lakleur tan mós husi ba Águia, tama to'o iha Fatulari ho Batu Kerbau. Ne'ebé, iha ne'ebá mós sei halo tan ba ne'ebá. I depois iha Ministru Komérsiu Indústria, ohin ko'alia ona, nia maka na'in ba projetu ne'e. I sé mak seidauk? Oke, i depois komandante PNTL, komandante F-FDTL, ne'ebé ke ne'e, i dala ida tan xefe suku sira, xefe aldeia sira, inan-aman joven sira, média, apresia tebes, tanba maske ita halibur natoon iha ne'e, maibé husi média sei transmite nafatin ba to'o iha kraik. I ohin prezidente autoridade mós temi ona kona-ba lampu iha estrada. Ne'ebé ohin ami ko'alia ona, parese to'o iha másimu to'o iha Marsu laran, komesa hahú ona husi Manatuto ne'e lampu estrada nian tenke book ona. Ne'ebé para estrada ne'ebé ke di'ak ne'e kalan ema la'o à vontade. I ne'e la mai to'o de'it Baucau Vila, maibé tenke tesik ba tama to'o iha Laivai iha ne'ebá, tama to'o Lautém. Mas ba husi Lautém ba Lospalos ne'e estrada seidauk di'ak, ne'ebé mai fali sei halo estrada uluk lai. Prontu, inan-aman sira, autoridade sira hotu, agradese tebes tanba ohin ha'u reprezenta maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ita-nia maun ida ne'ebé maka uluk lidera ita funu, ohin hamriik fila fali iha kedan liña oin, sai Primeiru-Ministru, loron kalan nia halo servisu maka'as, hodi kalan kuandu ponte ida ne'ebé mak la'ós ponte ida ba ita atu halo foun ne'e. Ponte sementara ne'ebé mak ita atu uza para atu halo ponte ne'e. Iha Becora. Kalan boot, Xina sira halo festa, halo atividade, konvida, maibé Prezidente Repúblika bá, Primeiru-Ministru la konsege bá, tanba haree udan mai, nia iha ne'ebá, ohin to'o dadeer-saan madrugada mós, nia iha ne'ebá fila fali. Ne'e hatudu katak, hanesan mós ita-nia aman Elisete iha ne'e, Bera Kumasin ho veteranus lubuk ida Baucau nian. Sira hotu ne'e nafatin modelu, símbolu, ba ita atu esforsu, ita tenke badinas, ita tenke haka'as an, i ita tenke kria situasaun ne'ebé maka dignu, respeitu malu, kolabora malu, servisu hamutuk. Ita bele iha partidu ketak-ketak, organizasaun ketak-ketak, maibé ita ne'e hun ida, ita ne'e ema ida de'it, ita ne'e hotu-hotu hamutuk para atu hodi rai ne'e ba oin. Fó espasu ba ema hotu-hotu para halo kriatividade, halo servisu, haka'as an. Tanba ita presiza, ema hotu-hotu tenke hola parte iha prosesu ne'e. Ema hotu-hotu labele ida tanba de'it nia partidu lakon, nia hamriik iha liur. La iha. Ema hotu-hotu tenke ba oin. Ema hotu-hotu tenke kontribui nafatin. Tenke nafatin na'in ba dezenvolvimentu, na'in ba ita-nia rai. Baucau, iha inu ne'e ke ita dehan katak, ita sempre kanta beibeik katak, Baucau kota di'ak liu Lorosa'e nian. Lorosa'e ne'e Timor-Leste nian. La'ós dehan Lorosa'e ne'e, dehan Lorosa'e ne'e husi be, husi Manatuto mai de'it mak Lorosa'e, la iha. Timor ne'e Timor Lorosa'e. Timor Loromonu ne'e maka ketak tiha ona ne'ebá, tama ona ba Indonézia ne'e. Ne'e Timor Loromonu maka ne'ebá. Ita mak hamriik fali dehan ba Maliana, Ermera ne'e mós Loromonu, la iha. Ne'e Loromonu, Timor Loromonu loloos ne'e mak iha sorin ne'ebá. Tanba ne'e ita dehan kuandu kanta dehan Baucau Lorosa'e nia sidade ne'e, ne'e Timor nia sidade. Entaun ita iha devér para halo nafatin Baucau hanesan sidade. Maibé ita mós ho ona be Ermera. Ermera mós ita book, maske tahu maka'as, mas ita book ona. Ne'ebé ida-ne'e mak kompromisu ita-nia maun boot nian, i nia mak fó orden, ami lubuk ida ne'ebé maka dezde uluk mós, ami sei nurak hamriik, to'o ami-nia fuuk mutin ona mós, hamriik nafatin para atu simu orden para atu halo servisu ne'e ba oin. Ne'ebé dala ida tan, la'ós de'it ida-ne'e, Baucau, ita dezenvolve ona para atu bee moos ba Baucau laran tomak. Ne'ebé iha fatin bee moos lubuk ida iha leten ne'e, ita hatene katak karkaru ne'e maka'as tebes, maibé iha ona estudu, ita tau ona osan, bee ida-ne'e, wainhira to'o tanke, to'o iha fatin ne'e, bele hemu ona. Ne'e nia planu hanesan ne'e. Ne'ebé bele hemu, bele te'in, la iha ona karkaru. Ne'ebé ida-ne'e mak ita sei halo. Ne'e bee moos ne'ebé maka sei fornese ba iha Baucau laran tomak. Ne'ebé ida-ne'e mak hanoin atu halo tanba meiudia ona, ha'u la ko'alia barak, ha'u husu de'it mak ida-ne'e. Buka para apoiu malu, tulun malu, inan-aman sira, veteranu sira iha oin, hamutuk ho autoridade, prezidente autoridade, hamutuk ho xefe suku, xefe aldeia sira, xefe suku sira mesak joven de'it, lubuk ida, ita hotu asiste. Luta naruk ida ne'ebé ke ita sakrifika vida ba ita-nia rai. Ohin, ita hamriik nafatin hanesan asuwa'in. Kontinua nafatin dezenvolve ita-nia rai. Hamutuk ita tenke la'o nafatin ba oin. Iha eleisaun, partidu oioin mai halo kampaña. Eleisaun remata, konsolida para halo dezenvolvimentu ba oin. Konsolida para hotu-hotu hetan benefísiu, hotu-hotu hola parte iha prosesu dezenvolvimentu. Ida-ne'e maka mensajen maun boot nian, katak ita hotu-hotu tenke hamutuk para dezenvolvimentu ne'e la'o ba oin, ita sai autór ba dezenvolvimentu, i sai nafatin asuwa'in para kria pás, kria dame, kria hakmatek, tanba sosa ho ruin ho raan, sosa ho 300 mil pessoas mate ba rai ida-ne'e. Merkadu ida-ne'e sei sai símbolu ba sivilizasaun mós. Ita tenke hapara ona liafuan la di'ak iha ita-nia konversa loroloron. Liafuan sira ne'ebé ke ninia tema la iha ona. Labele iha. Ne'e la'ós liafuan sambun ida. Tenke halakon liafuan ne'e. Liafuan sira ne'ebé ke dignifika malu, respeitu malu. Ita ukun-an ona, ita tenke hatene ordena. Ita-nia prinsípiu ukun-an iha sivilizasaun. Ordena ita-nia rai, para rai ne'e furak, rai ne'e di'ak, rai ne'e sidade, rai ne'e fó hakmatek. Hakmatek mai husi ita-nia fuan, mai husi ita-nia hanoin. Ita-nia fuan di'ak, ita-nia hanoin di'ak, maka ita sei kontribui ba liafuan di'ak, hahalok di'ak, polítika di'ak. Tanba ne'e maka merkadu ida ne'ebé ke ohin imi haree kapás ne'e atu ordena para sai fatin turizmu, sai fatin para atu asegura turista, asegura komersiante sira, bisnis sira. I Baucau, ita tenke orgullu tanba úniku Baucau ho Ermera, liuliu Atsabe, maka símbolu, ho mós Bobonaro leten, maka símbolu komersializasaun, bisnis, dezde uluk hela to'o ohin loron. Ne'ebé ita hakarak fó fatin ne'ebé ke dignu ba ita-nia inan-aman sira. Sira tenke tuur fatin ne'ebé ke di'ak, fa'an sasán ne'ebé ke seguru, fa'an sasán ne'ebé ke saudavel. I dada lia, liafuan sira mós tenke saudavel ona. Ne'ebé la iha tan liafuan aumenta, aumenta sira. Balu ne'ebé ke ohin ha'u temi tiha ona. Labele sai tan iha ita-nia liafuan konversa baibain nian. Ita tenke respeitu ita-nia inan-aman sira. Tanba husi sira maka Maromak titip, Maromak fó para atu kuidadu ita, ita tenke respeitu sira para ita bele buras, ita bele iha hetan matak malirin para atu hodi dezenvolve rai ida-ne'e. Parabéns ba ita hotu, i la kleur tan mós katedrál boot ida Baucau, ita tau ona fatuk primeiru, ita tenke hametin fiar iha Baucau ne'e. Ne'ebé katedrál iha ne'e ona, la kleur tan katedrál la'o ona, i hein katak esperansa nafatin, para i depois ita futuru, ita sei dezenvolve ita-nia aeroportu Baucau. Baucau hakarak ka lakohi sidade furak ne'ebé maka sei iha Timor-Leste iha futuru. Ne'ebé orgullu, nu'udar Baucau oan, nu'udar Kolokisa oan, ita hotu tenke orgullu, i Baucau ba Timor-Leste, Timor-Leste ba Baucau. Obrigadu, parabéns ba ita hotu. Obrigadu, Vise-Primeiru-Ministru, Referente Primeiru-Ministru, Maun Boot Kralar Seman Gusmão. Hodi hato'o diskursu ba ita hotu. Iha serimónia lansamentu hatuur fatuk dahuluk ba merkadu foun iha munisípiu Baucau. Exelénsia hotu i konvidadus, ho diskursu ida ohin, loron mós ita ba serimónia inaugurasaun, serimónia hatuur fatuk dahuluk ba merkadu foun iha munisípiu Baucau, ita atu termina ona. Ita sei iha programa sira seluk ikus liu, mós atu fó ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, i membru governu sira hotu, mós ita hatene katak governu liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, depois de lansa fatuk dahuluk ne'e, tenke mós sei lansa fatuk iha primeiru merkadu foun iha munisípiu Lautém, Lospalos ne'ebá. I ba ita hatene, ekipa tékniku sira husi Ministériu Komérsiu Indústria, hamutuk ho ekipa tékniku sira husi MTF, husi Infraestrutura, ADN, no mós Obras Públikas i SENA, hahú hato'o ona dezeña ka gambar foun Merkadu Hatar, maka Merkadu Bobonaro, Merkadu Ainaro, Merkadu Covalima, no ikus Merkadu Manufahi. Basa ba governu Timor-Leste, ba ita hotu. Ho nune'e, ho diskursu ohin maka termina mós ita-nia hasoru-malu iha serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu foun iha munisípiu Baucau ba ohin. Merkadu foun, oportunidade foun, dezenvolve ekonomia lokál iha Timor-Leste. Basa Baucau, tuirmai ita sei hetan ba almosu ka hamriik hamutuk, mas antes ne'e, iha meza leten, iha ona dosi cake no sampaña, ita sei brinde ho sampaña no mós kona cake. Konvida Exelénsia hotu atu bele hakat ba oin, señór Ministru, señór Vise-Ministru Komérsiu Indústria, konvida ita-nia bainaka sira. Prezidente Autoridade, no mós señór DG, akompaña hela Vise-Primeiru-Ministru, reprezenta Primeiru-Ministru, membru do governu sira hotu, ha'u konvida mai oin kedas, Komandante Polísia, Komandante F-FDTL, Prezidente Konsellu Veteranu, Abel Vicente. Husu ba xefe suku sira ho veteranu sira mak mai hale'u fatin ne'e. Xefe suku sira, xefe suku sira. Apá sira. Oh, apá sira. Na'in xefe suku sira. Veteranu sira. Apá sira. Na'in suku sira. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka serimónia lansamentu ba loron ohin nian ninin no rohan mak ida-ne'e. Ita hotu hatene katak prosesu ba konstrusaun merkadu modernu ida-ne'e, prosesu ne'ebé naruk tebes tanba nia prosesu estudu no viabilidade hahú kedas husi oitavu governu nian, no ikus mai lansamentu ba iha nonu governu nian. Hanesan ita hotu akompaña katak merkadu ida-ne'e nia objetivu maka atu reforsa ekonomia lokál. Tanba dezenvolvimentu ekonomia iha baze maka sai fatór determinante ba prosesu hotu ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ne'e maluk sira, ita hotu haree katak depois de diskursu husi membru governu sira, daudaun ita-nia membru governu sira hamutuk ho komunidade munisípiu Baucau hakat ona ba meza cake nian hodi ko'a cake, nu'udar ko'a cake, hodi selebra, festeja ohin nian katak sira kontente no haksolok hodi simu no realiza serimónia.